täna pidi toimuma meil mäng FC Levadiaga. Et olime väga hästi ettevalmistuseks mänguks, ka poisid kõik olid terved, tulid kõik mängule. Kahjuks ilm ei lubanud täna meil mängimist. See kindlasti natukene rikub meie tuju, kuna jällegi mängupäev on pidupäev ja kõik meie töö on tehtud selleks, et mängida ametlike mänge. Et kahjuks täna see pidupäev meil on rikutud selle ilmaga. Et hästi palju lund oli ja oli väga ohtlik mängida täna. Liit siis annab hiljem teada, on ju? Uuel nädalal teada. Ja ega vahepeal ei ole teil olnud mingisugust meelemuudatust, et igasugust kinnitaks ka siin koosolekul ära, et te mõlemad võistkonna esindajad näete, et pigem ei mängiks ju hetkel, et ei oleks pärast mingisugust tunnet, et oleks tahtnud mängida. Kõige kolme. Ma ei tea, mis teile mängiks. Mina otsustan. Sul on ka eilne pakku. Kahjuks niimoodi. Ei, aga meil oli eelmine aasta see halb kogemus seal Ida-Virumaal. Ma arvan, keegi ei taha, et hooaja algus, meil on aega panna see mäng kuhugile. Mõlemad tahavad mängida võimalikult heades tingimustes, kohtunikud ka samas. Mida me piinleme? Kõige kolme tiimi esindajad võivad öelda, et me täna ei taha mängida. Ja mitte, et me ei taha, vaid ma arvan, et see on ohtlik. Kui sa vaatad, kuidas ta praegu lükkab, tal see kuhi läheb järjest suuremaks, siis põhimõtteliselt see on mõtetu töö, mida ta teeb. Isegi kui ta jõuab, siis ilma teat on selline, et ma arvan, et ei ole täna mõtla seda teha. Või on mõte ka mitte teha. Tänaseks aitäh kõigile, et tulite, olite valmis hooaja alustamisega. Ma ei jõudnudki kodus veel lükata veel. Aga lähme siis koju lükkama nüüd. Jaa, mõik. Lähme soo. Vähemalt ühtegi eksimust täna ei jõu. Aitäh. Plus minus. Ma olen sosta poli põja põja. Eksamis kindlasti ei saa läbi. Ja te meete poolult üks. Treen Aleko kniusad, aga tuleb korralik treening, siis käige ära, kellel vaja võtta tossud kodus või siis männikul, kus see meid on. Ja siis kohtume 12.30 Alekal hakkab treening meil jõusaalis. Täna mängu ei ole, homme ka seda mängu ei ole, homme puhkepäev teil. Saate täna lagusega pidusele, kus on pidi olema midagi. Ja siis esmaspäevast alustame siis Legioniks valmistumist, okei? Okay? Läheme, näeme seal. Seda mängu praegu meil tühistati. Ja läheajal räägitakse meil, millal see toimub. Kindlasti see nädalavahetus meil ilma mängud, et praegu läheme terve meeskonnaga, teeme jõutreeningu ja natukene sprindime, mis on ka vajalik tegelikult meile, sest juba neljapäeval meilt ootab PS Legion, et nüüd tuleb enda kõik mõtted ümber sätistada ja siis valmistuda juba järgmiseks lahenguks. Segada lõhkuvad ja teevad midagi rumalat. Ärge minge sellega kaasa, aga kui tehakse haiged ühele teist, siis teie peate ka vastama sellele. Et mitte üks ja sama kogu aeg mees, vaid iga üks annab tagasi lõhki. Olge mehe seal, olge nagu eilene tõhupalli mäng. Samamoodi üks teise eest, aidake üks teise, anke infot üks teisele, seiske üks teise eest, võidelge üks teise eest ja siis te saate meeskonnana saavutada teile. Tavai! Tavai kutid, siit on vaja kolm punkte võtta. Võtame kolm punkte ja saame edasi minna hooajale hea hooga. Kõige hullem asja, mis me täna teha saame, on see, et me lähme alahindama. Siit ei tule mitte midagi kergelt. Lähme anname kõik suhtlema väljakule, kanname uhkusega muud vormi ja lähme toome need kolm punkti koju. Tavai kutid, kolme peale väitid! 1, 2, 3! Suvel minuga võeti ühendust Nõmme Unitedilt, et Mart Poom helises mulle ja küsis, kas ma ei tahaks liituda selle projektiga. Et neil hakkas tekkima mingi huvi, et tahtsid kasvataja klubist saada klubiks, kes hakkab siis mängima Premium liigas. Ja sel hetkel ma olin veel seotud Levadiaga ja arvasin, et see ei ole õige hetk ja ka ei uskunud eriti sellesse projekti. Kuna klubi alati nagu vahetab palju mängijad ja kuidagi see projekt nagu tundus mulle minu ütleme ambitsioonidega
natukene lähevad erinevad teed. Et mina tahtsin olla nagu Premium Liiga klubis peatreenerina või isegi mul oli selleks ajaks plaan minna välismaale ja arvasin, et Eesti Liiga ei ole nagu õige koht. Ja mida aeg läks edasi, seda mul olid erinevad mõtted peas tekinud. Ja üks hetk minuga võtsis ühendus ka Danil Savitski, et see oli täpselt oktoobri lõpp. Ja pakkus kokku saada. Ja sel hetkel, nagu ma mõtlesin, et olgu, saame kokku, et kuulame üksteist. Ja esimene kohtumine oli väga põnev, et sellel kohtumisel olid kõik osapooled, et Mart Poom, Savitski, Ivar Vendelin. Ja siis, kui me hakkasime rääkima detailsema selles projektis, ma nägin, et klubil on väga suured ambitsioonid ja see projekt on ka pikaajaline. Et hinnates kõik plussid ja miinused, ma nägin, et ma võin olla väga kasulik selles projektis. Et just see mentaliteet, nende inimeste mentaliteet, nende inimeste ideed on täpselt sarnased minuga. Ja mulle meeldivad inimesed, kes vaatavad tulevikku ja tahavad midagi teissugust teha. Ja ma arvasin, et täpselt minu teadmised ja oskused võivad aidata seda projekti ja ma tahtsin olla väga kasulik Eesti jalgpallile ja just sellele klubile. Sofia on tagant alustama. Saaks aru, et sa mängid Champions League 1-0 ja viimased sekundid. Sa 4-0 juhid, sa näidad sellega vastasele mingit austusse. Ja sellepärast oleks meil löödi seda fucking ära. Sest sa juba lülitasid välja oma tumbleri peas. 10 minutit mängida ja sa kõik juba mõtled, kuidas ma läheks riietusruumis, sest mul oli äkki külm või ma ei tea, mis sul viga seal on. Ja aut tuli täpselt sulle selja tagasi, sest sa ei ole keskendunud. Persele terve nagu kaks kuud harjutada meie filosoofiat, mängime tagant, tahame, et meid pressitakse ja nad pressivad nagu see Šveitsi hiire just nagu. Igal pool augud ja sa kardad mängida või mis probleem? Ma tahan viimas korda näha selles suhtumis meie. 4-0 juhitele, et te näete neile sellest austusnast. Minge veel 5 tükki lööge neile tagant alustata, nad lähevad ülesse ja jookske neid ülesesse. Okei, okay, muidu väga hea mäng nagu top meh, top nagu, Legion 0 võimalust ise. 0 võimalust peale seda penalti. Te kontrollisite tervet mängu, super, kõik oli ideaalne. Väga raske mängida nende vastu, ma tean, eelmine aasta nad olid Premium Liigas täpselt samamoodi mängisid, no siga raske isegi, kui sul on seal, ma ei tea, Ojamad ja Vasiljevit ja Zinjovit, no raske nendega mängida, nad mängid personaalselt, aga te olite väga head, nii palju momente ja realiseerisite kindlasti standard olukorrad aitasid meid, et me läksime juhtima peale nurga lööke, selle karistus lööb penalti, aga lõppkokkuvõttes te olite väga parim meeskond täna, see ei ole kahtlus. Ja selle mänguga te näidasite kõigile, kui tõsiselt te olete. Null võimalus Legioni. Väga hea, tubli, puhake täna. Homme meil on üks muudatus teata ja Tabasalu mängu ei tule. Canceldate. Et homme me teeme need, kes mängisid 60 minutit pluss taastustreening, rahulikult teete need, kes ei mänginud nii palju, natukene anname teile koormuse ja siis kaks vaba päevade tuleb. Laupäev, pühapäev, naudige elu ja siis meil on täis tükkel valmistada alliansis. Tavai, mitte teha mäng. 1, 2, 3!
kui esimene kohtumine oli toimunud, siis kodus hakkasin tegema veel lisatööd, hakkasin uurima mängijatest, mis tüüpi mängijad on praegu klubis, mis positsioonid on kaetud, kus vaja tugevust, analüüsin mõned mängud ja nägin, et selles klubis on jällegi suur potentsiaal ja just selles meeskonnas, kes täna päevaseks mängib esiliigas ja kuna klubil oli projekt, et 3 aastaga jõuda Premium liigasse, siis täpselt oligi esimene aeg meil kokku puuda selle meeskonnaga ja vaadata, kes nendest mängijatest üldse nagu on võimeline Premium liigas mängida. Ja võtsime sellest plaani, et esimese aastaga me vaatame üle tervikuna neid mängijad, testime neid ja primaarne on ikka anda oma kasvandikutele mänguaega ja vaadata, kes nendest ujub välja. Et rõhk oli ka sellele, et me tahame mängida väga professionaalset jalgpalli, tahame mõtestatud jalgpalli, tahame, et primaarne oleks ikka mõtlemine ja siis teised kõik omadused tulevad järgi. Et üldiselt paperi peal kõik need mängijad on selleks võimelised ja kuna on ka hästi palju koondislase, siis ütleme nagu meie missioon on isegi suurem kui lihtsalt viia neid mängijad Premium liigasse, ka aidata neid A-koondiseni ja siis aidata ka neid välismaale. Et kõik need ambitsioonid on kaetud klubi poolt ja ma arvan, et see toetus klubi poolne ja ka minu on uskumata nende mängijatele. Ja nüüd siis selle aastaga tahamegi nagu testida, et kui kõrgele me saame esimest hüppe teha. Tšau! Läheme võtame ülevalt söögi. Kunagi ma mäletan, kui oli sükkene 5 aastat tagasi, siis me väga tihti enne trenni Lukas Aegarbeiteriga, kes praegu õpib Hollandis ülikoolis, tulime koolist otsa siia, võtsime ülevalt kerge söögi ja õppisime kooli asjad ära ja siis läksime trenni. Et nüüd sükkest aega otsaselt enam ei ole, aga vahepeal, kui on pärast kooli aega enne trenni, siis kasutame seda võimalust tihti poistega, et tulla üles ja võtta söök. Siin on meie erilist ruum siis. Et midagi erilist ei ole, täiesti tavaline, nagu ma arvan, on igal pool ja igal tiimil. Et kompleks on piisavalt väike, aga piisavalt suur, et kõik vajalikud asjad saab tehtud. Meil on 2 jõusaali. Üks on all, aga mida siis klubi noormängijad ja meie esindus rohkem kasutame, on siis siin uksedega. Et siin on kõik vajalik olemas, mida on vaja teha, aga ei ole kõige suurem, aga kõik saab tehtud, mida on vaja. Ja siis siit edasi minnes on kohvik. Et sealt vahepeal liiga tihti ei jõua sealt sööki võtta, aga kui on aega, siis on väga mõnus, et meil on selline võimalus siin. Tšau. Tšau. Tere, ma võtan selle üle kööpsetud liha suitsujuustuga ja ahjukartuliga, palun. Aitäh! Me Luukasega kogu aeg istusime selles viimases lauas ja kui oli, siin oli kunagi selline söök nagu üks kanaprapp, siis
siis me võtsime seda kogu aeg ja õppisime, aga seda ei ole enam siin menüüs kahjuks, ma arvan, 3 aastat olnud. Nii et nüüd me teeme midagi muud, mis on. Eelmine aasta olin pool aega Floras. Ma arvan, et see oli väga hea aeg mulle. Ma arenesin mängijana palju ja nüüd, kui ma võrdlen FC Florat ja Unitedit, siis kindlasti kõige suurem erinevus kahe klubi vahel on see, et Flora on läbi aegad olnud ju Eesti kõige suurem klubi. Ja siin mändide vahel United on tükka väike hubane klubi. Et ma arvan, et kõige suurem erinevus ongi just see kahe klubi suurus. Aga kui ma võrdlen kahel klubil näiteks treeningtingimusi, siis ma ei ütleks, et United väga palju alla jääb. Et meil on absoluutselt kõik olemas. Talvel on hea suur kilehall, suvel on hea murustaadion ja kunstmuru jõusaal, kohvik, kõik on olemas. Et seal nagu treeningprotsessi taha ei jää midagi kahe klubi vahel, ma ütleks. Treenerite kolmik on väga hästi sisse sulandunud. Et kui võtta 3 treenerit, siis Rande oli meiega juba mitu eelmist aega, enne ta oli mängija. Et ma arvan, et tema tõi sellele uuele kolmikule just seda, et ta sai väga hästi neile selgeks teha, kus me oleme ja mis me teinud oleme. Siis kui nüüd Vova tuli, et ma arvan, et Vova on ennast Eestis treenerite seas väga palju tõestanud. Et ma arvan, et seal ei ole isegi küsimust, et kas ta sobib või ei sobi. Ma arvan, et see on talle väga hea koht ja väga hea tõestamiskoht selles mõttes, et kas ta suudab panna suhteliselt noorem võistkonna ikkagi hästi mängima. Ja ma arvan, et Prõõlin annab sellele kolmikule väga palju juurde just oma jalgpalliteadmistega, sest ta oli ju ka ise mängija. Ma arvan, et ta just äärelündajatele, nagu ma ise, ma arvan, et väga-väga hästi ta suudab anda oma tehnilise oskusi. Et trennis samamoodi kõik 3 teevad väga huvitavad harjutusi. Et meil ei ole mitte kunagi sellainen trenn täpselt samasugune, nagu ta oli eile või nagu ta oli eelmine nädal. Et kõik on uus ja ma arvan, et see on positiivne, et see äärendab mängijaid ka. Teie väljakul kõige olulisem on täna see, et esimene duel võida. Esimene 1-1 olukord palliga tee ära. Esimene õhuvõitlus võida, pürg esimene õhupalli kastis, sina pead püüdma seda. Et iga üks oma esimest asja pead lihtsalt kohe demotiveerima vastast. Näidake energiaga, et te tulite siia võidu järgi esimeses minutites. Kõik absoluutselt kõik, mis on teie ümber, te peate võitma. Kehtestage endast ja olge nagu üks usikas, okei? Okay? Ta ei võitid pikka jutu üle, kes on kaua Unitedis olnud, teab väga hästi, et Tabasaluga on põhimõtteline mäng. Nad on kodus okei, okay, aga lähme näitame, kes on paremat. Ta ei võitid. Kolme peal. Alex, здесь, Alex. Kristjan Vajon sellel hooajal esiliigas juba teine tabamuus. Ja mõlevad pealtitest. Lööme lihtsalt ise ära. Meie käes on mäng tegelikult. Neil ei ole võimalusi olnud tegelikult. Ära ole paja lihtsalt seljast. Ära see maha pöörata, kui ta pöörb maha, siis teeb iga. Ta käest kinni.
Saime saale ettevaatamiseks. Kaitses nad eksivad, teevad väga palju praake. Tugev kiire press ja nad eksivad. Sarist, ära mõtle üle seal. Kõik oli kontrolli all. See värav, mis lasti... Oho, üldse, unustage ära. See ei ole mitte midagi. Edasi samamoodi. Sest me 10 korda alustasime, meil oli 9 momente lüüa väravat. Aga ühe korra eksisime, pole probleeme. Meil veel 10 väravast lahti lööke tuleb, et rohkem veel. Provotseerige, kui näed praegu, et turg pool pikk pall ka ära tsoonidesse, ka toimib väga hästi. Ühe korra lasid, kohe meil tekis mingi variant. Eku, väga hästi tuled vastu, kus on. Ja väga hästi, kui sulle pikk pall, siis kohe valge oled seal all ja saame kohe progresseerida. Ka väga hästi toimib, nagu nad ei saa sellega hakkama. Nüüd nad hakkavad isegi rohkem jõudu üles poole panema. Super, veel mõned sellised pallid ja kohe teise lainega me tuleme. Viimases kolmandikus, natukene külmanärvesime. Leoke, kui juba siit lähed läbi, tugev cross, et võib-olla liigsed puudud. Ka, kui söödate üks teisele jalga, väljak on västi libe. Rohkem jala peale, vähem nagu ruumi selja taga. Rohkem jalga ja siis me saame progresseerida. Ja see pallid nagu liiga kiiresti. Kui õhust annate, ta kuidagi, ma ei tea, pidurdab seal. Aga kui maasta lendab nagu kuule, täpsemalt söödab, et me ei eksa nagu siin. Viimases kolmandikus, kui me oleme täpne jalga ja siis hakkame tegema. Veel küsimusi, vastame teile kõik küsimusi. Kellegi on mingi probleem. Hästi läheb, lõõm. Me olime umbes, ma ei tea, 20 korda nendes positsioonides. Aga üldse lõõ, Švedovski ainult ühe korra hakkas 3 korda järjest lõõma. Aga rohkem külma närvelisena, üritage, lööge ja teised palju. Okei, tava, ja agressiivsus, lehe, teine pool aeg. Rohkem agressiivsus! Это за прически. Если бы чуть-чуть короче волосы были, мне попал бы. В прошлый раз прическа это не сыграла роли, вот это сыграла. Понял, да? Вот она, забивная. Nagu ma ütlesin teile enne mängu, et siin mitte midagi lihtsalt ei tule. Ja teile, siin on esimene mäng õues ka. See on täiesti teistsugune jalgpall, kui me hallis mängime. Teine väljak, teised kiirused. Võitlesite ja väga tubli nagu. Et see oli ainult iseloomu küsimus, kas me võidame või mitte. Näitasite iseloomu tublid 3 punkti. On palju asju, mida me peame paremaks teha 100%. Aga jällegi, iseloomu oli väga hea, tublid, teine pool aega vahetused. Top nagu, kes tulid vahetuses, no üldse nagu pretensioon ei ole. Tegite maksimum, mis saite. Davai, kuti. Kõisulitest! See hooaeg me keskendume päris palju psühholoogilisele ja vaimsele poolele. Et kui varem meil oli trenn, olid videoanalüüsid, siis nüüd on seda kolmandat poolt hästi palju juurde tulnud ja minu mõelest see on tegelikult hästi tähtis. Samuti ütleme väljakul nii-öelda trennides midagi siukest väga suurt erinevust ei ole. Et harjutused on ikka ju samasugused enam-vähem. Aga mida on juurde tulnud on see, et meil on enne iga trenni videokoosolek, kus me siis analüüsime kas eelnevat vastast või tulevat vastast. Ja siis sellelt lähtuvalt teeme oma otsusi, et mis võiks parem olla ja mida veel arendada. Lepar praegu pall, mängime nüüd läbi Dimitrovi kolmandale. Ja siit ja jällegi, nii kui vaba jalg vastas äär, et Leoke lihtsalt parem positsioon ole nagu täislaiuses. Täislaiuses ja number 10 rünnake selja tagumis. Tekitage selle kaitse peale 2-1 olukord. Natukene parem pall siia tsooni, me läheme kohe ja ründame
neid üks versus üks. Jällegi, oletame, et see on nagu äärmine Alteberg näiteks palliga, kui ta saab progresseerida, stop, siit ja meil on olemas number 10, meil on olemas siin 2-6, et siin jällegi 2 versus 1, et Dimitav, Leoke, rünnake tema selja tagumist. Et see on kõige magusam sajake, mis võib teil oma nagu võtta väljakul. Et lihtsalt kogu aeg selja taga temale 2 versus 1 ja uskuge mind, nagu te lööte sealt väravad. Alteberg ka ära kiirusta, tõused palliga, kui nemad ei jookse, siis ära anna seda palli. Sul on alati olemas siin, näiteks seisab Merilai, temale jalga ja siin nad saavad 2 versus 1 Švedovskiga mängida. Et see on ka nagu täiesti okei sööd siia ära peale. Lihtsalt, et Meri täiesti laius hoia ja kõik. Me tahame tulla medalile, aga ma arvan, et nii mina, kõik poisid tiimis, kõik treenerid, kogu klubi tegelikult sisemuses ikkagi ootavad seda esimest kohta. Ma arvan, et nüüd meil on ju päris mitmes hooaeg juba esiliigas. Et kõige esimene hooaeg meil läks väga hästi ja tegelikult meil ei jäänud palju puudu. Aga siis oli probleem see, et meil ei olnud tiimis piisavalt sügavust ja me hooaja keskel vajusime natuke ära. Aga ma tunnen, et see hooaeg meil on tiimis sügavus on väga okei. Et sellest hooajast ei salga, et tahaks väga esimest kohta saada. Talvel meil olid mõned muudatused koosseisus, et läks ära klubist 3 mängijad ja kõik olid põhitegijad ja siis pidime otsima nendele positsioonidele täiendusi. Õnneks me leidsime ja ütleme, et tänaseks päevaks ma arvan, et meeskond on komplekteeritud väga hästi ja ta ei ole nõrgem kui eelmine aasta. Võib olla natukene erinevate kvaliteedidega need mängijad, kes tulid juurde. Aga üldiselt meil igal positsioonil on vahetusi ja konkurents on väga tugev treenijadel. See annab meil seda, et iga treening on kõrgema intensiivsusega ja juba talvel ma nägin, kui meil oli see talvine turniir, et meeskond progresseerub, meeskond tunneb üksteist väga hästi, et sisekliima on ka väga hea, et mängijad, kes on tulnud, on annud lisa energiat sellele meeskonnale ja lisa mingit lisa omadusi, mis võib-olla eelmine aasta ei olnud sellel meeskonnal. Üldiselt alustasime väga hästi, et meil oli ainult üks kaotus talvisel perioodil Pärnult, kus oli ka mäng võidetav tegelikult. Aga ütlen niimoodi, et tegelikult primaarne meil oli kaitsetöö ja ma olin väga sellega rahul hooaja ettevalmistusel. Ja olin näha, et eelmistel aastatel sellega vaeva nähtud ja see oli väga kõrgel tasemel. Et mängijatel on palju energiat, intensiivsust, et pressida, mis on väga loomulik meie meeskonnale. Ja palliga mäng läks mängust mänguni paremaks ja nüüd ma arvan juba, kuna meil peetud 3 hooaja mängu, ma näen, et palliga me läheme paremaks, aga võib olla asi, mis meil tuleb natukene veel paremaks lihvida, on kaitsetöö just, sest kuna me hästi palju oleme palliga, siis kaitsetööd on vähem ja vähem ja me peame olema valmis just nende pallikaosustele. Et pressida kõrgemalt, pressida intensiivsemalt ja olla rohkem keskendunud sellele aspektele. Ja ma näen, et meie meeskond võib olla palju professionaalsem just kaitses. Ja sellega me näeme vaeva ja ma arvan, et kõik need noored mängivad saavad sellest aru. Meil on väga head kaitseomadused meeskonnal, lihtsalt tuleb neid lihvida, et me näeksime soliidsemat kõrvalt. Et üks kõik, kes vaataks meie mängu kõrvalt, saaks aru kohe, et see on Nõmme United. Ja et meie filosoofia kandub ka ütlema televaatajatele ja tavalisele publikule. Et meie identiteet on nagu agressiivsus ja palliga mäng, mis on hästi mõtestatud ja mis on ehitatud printsiipidel, kus vahet ei ole, mis vastane meile pakub, me leieme alati käike ja suudame kõike üle mängida. Et tahame, et meie meeskond oleks hästi enesekindel ja seda me siis sisestame alati mängijatele läbi oma treeningprotsessi, läbi taktikalist, läbi teoreetilist ettevalmistus. Et ma näen, et me liigume õiges suunas ja tahaks lihtsalt, et me kaitses oleksime palju soliidsemad. Ja, aga sellega, see võtab aega kindlasti. Praegu on ka raske periood, kuna hästi palju mehi on koolis. Et kool ka segab natukene meie treeningprotsessi, aga üldiselt ma näen, et mängijad annavad enda maksimumi. Ja usun, et nii kui kool sen suvel läbi, siis me saame veel suuremat progressi teha. Vos, bravo! Mine!
Pikad pallid tulevad. Sa ole alati pool positsioonis, näiteks tule jälle. Näiteks, et see on ründaja, sa tead, kuidas ta mängid. Sa mängid tema taga. Ole pool positsioonis niimoodi seisa, nii kui tuleb, lükka teda ja ründa palli. Sa oled taga ja siis sa hakkad võitlema temaga, nagu, kes on kõrgemale hüppanud. Ole pool positsioonis küljaga, jah? Ja nii kui sa näed, et üle lendab, sa lähed sinna. Kui sa näed, et ette, sa saad nagu kohe ründada. Et ole lihtsalt nagu pool positsioonis tema kõrval. Ja ära ole tema taga, kui me kaitsa. Lepa samamoodi, pool positsioonis. Alex ka, paar korda oli niimoodi, et Lepa läheb võitlusesse ja see lasemine teda julgestada, sa lähed mingi kedagi blokeerivad. Ei ole vaja. Palli enda. Üks läheb, teine taga. Okei? Okay? Muidu kui Lepa näiteks ei võida seda esimest palli, seal ei ole julgestus. Sest läheb liiga kaugel. Ja ta läheb, teeb vahetisse, üks läheb, teine julgestus. See on ka väga lihtne prinsiip. Muidu okei, okay, natukene lisame veel energiat. Sest Ida-Virumaa, kui te vaatate statistikat, teine pole aeg, kus nad hakkavad lõma ära. Sest vastastel on mingi seis juba 4-0, 5-0, kaotanud konsentratsioon ja siis nad kusagil seal võluvad need väravad, nagu see esimene värav, mis me lasime. See on nii naljakas värav, ma isegi ei saa seda nagu teile näidata, sest see on väga naljakas värav. Ja see on puhtalt selle pärast, et keskendumine kusagil nagu kaob ära. 2-0 juhime, kõik on korras. Ei, lõpuni, see on lihtne mäng, siis kui te olete keskendunud. Kui teil kaob keskendumine ära, võib juhtuda mida iganes. 3-1 seis, võtke järgmist poolega nagu 0-0. Ja sama, nagu 0-0 pealt võitlesite, sama moodi edasi läheb. Täpselt samasuguse mentaliteediga. Iga palli eest võitleme niimoodi, et õhku kõik lendab. Okei? Okay? Tare. Tristan! Otto. Bravo! Siis kui ma klubisse tulin, et pandi ja nagu ma ütlesin juba, et eesmärk 3 aastaga jõuda Premium liigasse, aga kuna ma olen hästi ambitsioonikas treener ja meie, ütleme, staff on ka hästi ambitsioonikas, siis tegelikult me ei peida oma ambitsioone juba sellel aastal nagu tõusta, kui tekib võimalus. Et meie oma poolt nagu paneme kõik mängu sisse, kõik meie teadmisi, kõik oskused ja me proovime mitte ainult arendada mängijad, vaid ka anda neile seda võitja mentaliteeti, et nad läheksid õiget mängu võitma. Ja kindlasti ma ei tee seda iga hinnaga, vaid läbi oma filosoofiat, et meil on kindel filosoofia, kuidas me tahame mängida, mis me nõuame mängijatelt ja siis läbi seda me tahame teha fundamendi ja jõuda Premium liigasse. Et nagu juba oli mainitud, et see aasta on, ütleme, et sisse astumis või kuidas ütlem, ta on esimene katse, et vaadata nagu, mis mängijad tüüpi meil on ja kes suudab seda jalgpalli mängida, aga jällegi mina näen praegu juba, et kõik need mängijad on võimelised ja kõik nendel mängijatel kõigil on väga suur potentsiaal juba teha seda sammu see aasta. Jällegi, kui meil see õnnestu, siis klubi on ka selle poolt, et järgmine aasta on kõige olulisem nagu, et siis kuna meil juba baas olemas ja siis saame nagu võtta jällegi juurde mängijad, vastavalt nendele positsioonidele, mis meil praegu ei näiteks ei mängi välja. Aga mina isiklikult oma staffiga me usume nende mängijatesse, kes meil praegu on ja me arvame, et nendega me saame saavutada kõige kõrgemaid eesmärke Eesti jalgpallis. Jällegi, kui me jõuame Premium liigasse, praegusel hetkel ma juba näen, et on vaja teha muudatusi, on kindlasti vaja kogemus sinna meeskonda, sest sellest on väga puudu, et energia ja tahtmine on olemas, oskused on ka olemas, aga kogemust ei ole kahjuks meeskonnas ja see on loogiline, kuna keskmine vanus meil arvatavasti on umbes 18 aastat ja see on primaarne, et mängida Premium liigas.
aga üldiselt me oleme praegu õigel teel ja ma arvan, et takistum, kui ainult üks takistus võib tekida meil sel aastal, ongi nagu me enda mingid pisi nüansid, nagu, et praegu ei hakka nendest rääkima, aga on mõned limiidid ja ainult nemad võivad takistada meid. Jällegi, kui meil on natukene õnne ja kõik läheb plaani päraselt, siis ma ei näe põhjus, miks me ei saa selle aastaga seda teha. Tšau! Tänan mäng FC Tallinnaga. Tule, lähme vaatame, milline välja minu mängupäev. Tavaliselt mängupäev algab siis sellega, et lähen männikule, võtan sealt peale kõlari, millega me enne mängu siis muusikat kuuleme. Et see on nüüd hooaja algusest minu kohustus, et ise ütlesin, et võin seda teha, kuna elan männikule nii lähedal. Ja jah, lähme võtame kõlari peale ja vaatame siis edasi, mis saab. Ja meil on Karliga, meeskonnamängija Karl Läänelajuga selline komme tekkinud, et enne mänge alati tema juures sööme kanapastat. Et peale siis männikult läheme edasi Karli juurde. Et see aitab niimoodi mõtted mängul juba panna ja keskendumise paika saada. Nõmmel on räigelt palju koeri. Mul räigelt see meeldib. Muidu mingi linnas on niimoodi, et üldse loodust ei ole niimoodi. Siin on kõik loodus olemas, koerad igal pool, oravad on igal pool, et see on päris pullne. Hall sai ka eile maha võetud. Ma kahjuks ise halli maha võtma ei saanud minna. Ma tegin koolis, tegin matemaatika proovi eksamit. Aga muidu ma olen iga aastaselt ikka seal kohal ja aitan ka, et kui meil sellised tingimused on, et talvel saame hallis kogu aeg treenida, siis peab ikka aitama ka. Ja nüüd lähme võtame kõlari peale. See on suht suur kolakas, nii et vaatame, kas saame tassimisega hakkama. Siin männikul ma hakkasin trennis käima, ma arvan, kui ma olin 5-aastane. Alguses oli mu treener Priit Omingas. Ja siis juba temaga ma olin esimesed umbes 10 aastat, et sealt olen Nõmme Unitedi poiss juba väga varajast ajast. Nii, selline see kõlar on siis. See on Lepsalu oma. Õnneks Lepsalu on meil hea sõber ja jagab enda kõlarit meiega, et ta kade ei ole. Ja lähme viima autosse ära selle ja siis lähme juba Karli juurde. Olin aasta Hispaanias, nüüd tagasi Nõmmel kodus. Treeningud üldpildis päris sarnased. Võibolla väravahi trennis oli erinev see, et siin Eestis me rohkem teeme selliste tehnika peal asju. Aga seal Hispaanias me tegime pigem kiiruse peale hästi palju võimsust, hästi palju pallijärel hüppeid, et füüsiliselt oli Hispaanias, trennid olid raskemad. Ja muidugi mängis rolli ka see, et seal oli kõvasti soojem. Et suvel mäletan, kui läksin sinne, see oli 35 graadi kunstmuru peal trenn. Ja mõni trenn oli lihtsalt niimoodi, et pilt läks eest ära ja et see kuumus oli seal. Tuli harjuda sellega, aga lõpuks harjusin ära sellega ja oli väga mõnus. Eelmine siis pool hooaega Levadias ja nüüd olen Nõmmel tagasi. Ma arvan, et see oli õige otsus on siin tagasi olla, et vahepeal tuleb teha, ütleme, karjääris samm tagasi, et siis kaks edasi teha. Et seal Levadias ma väga palju mängida ei saanud, pigem olin pingil ja nüüd siin Unitedis ma soovingi isiklikus plaanis rohkem mängida ja muidugi ka meeskonda lõpuks Premier League'sse aidata, et see on nüüd selle hooaega on see muutunud, et enne kui me olime kasvataja klubi, siis pigem lihtsalt mängisime, et
mängijad arendada, aga nüüd on klubil ka soov tõusta üles ja mulle see väga meeldib, et on midagi, mille nimel mängida. Kuna ma siin iga nädal on külaline olen, siis mul on see kood juba selgeks saanud. Läheme vaatame, mis see Karl teeb siis. Tavaliselt on diivani peal, lösutab, vaatame. Karl. Tšau. Ei lösutanki see kord diivani peal. Ei lösutanud pasta veeveen keema. Panid veekeema, no oot, eriti jah. Meil on niisugune traditsioon välja kujunenud juba hooaja seal ettevalmistus mängud, et enne mänge me teeme siis kanapastat. Et ikka väga traditsiooniline koorene kanapasta. Et ikkagi mänguks energiat saada ja valmistuda. Ja on niisugune mõnus mänguks valmistumine, mõnus traditsioon mulle meeldib. Ei tea, kas see meeldib nüüd kahepoolne. Pigem mina käin siin niimoodi sunniviisiliselt kohaleks, aga no, tore, et Karlile meeldib. Head toitu nautimas. Ja. Täna on meil tavaline merevaik või premium. Premium. Täna on mängupäev, siis on premium. Premium merevaik. Mitmes kord see võib olla? Meil oli esimene mäng oli Paide vastu, siis tegime. Ja. Siis oli Flora Tuubel. Ja. Siis tegime. Kuressaare Pärnu. Eks siis ütleme, neli oli pre-seasoni peal. Ja nüüd on kolm on olnud mängudel. Seitse kord. Nüüd on kaheksas. Kaheksas kord. Viska see kana peale siia, see sibul kõrbeb ära muidu. Me hooaja alguses on selline telefonimäng Clash of Clans. Ja siis me tegime oma meeskonna sees, siis meeskonna mängijates tegime sellise, ma ei tea, kuidas see clan ütleb. Eesti keele. Ütleks siit clan, ma arvan, et ilmselt teavad, mis clan on. Clan. Tegime clani, kus me oleme siis kõik koos. Ja siis nüüd mängime seda koos ja siis meil on alati, kui me näiteks koosis olime, siis jõudsime koju trennist või kuskil. Siis oli alati, et Karl või minast küsisime, et see Clash of Clansi mängida. Ja siis ma ütlesin jaa ja siis panime, mängisime natuke, siis läksime juba tegutusime edasi. Kui me tahame see hooaeg midagi saavutada, midagi suurt, mida Nõmme United varem ei ole, siis me peame ka uskuma andma ennast alati 100%. Ja praeguseni on kõik toiminud, et kolmest mängus kolm võitu ja ma olen väga rahul enda meeskonna kaaslastega ja meeskonna sisene selline võimuvõitlus või selline, et ei ole nii, et ainult üks mängib, vaid ka treeningul on näha, et kui kaks konkureerivat mängijat ühel positsioonil on vastamise, siis mõlemad annavad 100%, et treener siis järgmine mäng. Neid valiks. Näeb veitsuga nagu peana vasta välja, see paprika maitse. Päris hea näeb välja tegelikult üle vaata. See on ikka päris hea minu arust. Paprika maitse aine muudab seda selliseks. Värvi annab ikka ilus hea. Sellist eksootilist värvena. Kuldsed. Sama värvi nagu see hooaeg meie medal esiliigas on kuldset värvi. Mul on võluski kuldsed asjad. Kõik kuldsed asjad. Järgi. Või täna teeme piduliku siin esimest korda elus sööme õige laua taga või? Ma ei tea, ma pole... Ei ole teeme päris. Teeme ikka õigest. Tal on siin köögis nagu laudeks, kus tegelikult peaks sööma. Aga asi on selles, et ta on siin elus ühe korra söönud. Tavaliselt... Üle poole aasta siin elanud. Tavaliselt ikkagi jah, diivani peal lõsutades on palju mõnusam ju süüa ja telekat vaadata, kui laua taga istuda. Keegi sai veel siin. Kaarel Lepsalu sai ka ühe korra. Jah, Kaarel Lepsalu enne Tavasalu mängu. Jah, ühe korra tema istus ka siin ja mul oli täitsa imelik vaadata, kuidas ta siin laua taga istus. Ma loodan, et sa seda ei arva, et sa värava lööd, kuna seda juhtub küll... No seda värava tähistust me ei tahaks nagu näha, et no see oli päris kohutav. Selge. Aga jääd isu sulle. Jääd isu. Aga lagusega jah. Esimest korda vist nägime üksteist koondises kunagi. Põhja-Iirimaa kogunemisel 2018 aastal. 18, jah. Seal vist nägime esimest korda. Ma ei tea, erilised nagu sõbrad võibolla ei olnud. Kohe, väga palju suhend. Jah, aga saime nagu läbi normaalselt. Ja siis hakkas nagu koondises käima ja siis mingi hetk nagu... Pigem eelmise aasta vaata suves. Ja siis, kui ma kolisin Tallinnasse Tartust, siis tulin, hakkasin Nõmmega trenni tegema ja siis hakkasime lagusega koos väljakul käima. Jah. Õhtuti. Igaks juhtus, kui siin peab välja kaevama.
Karl! Karl vasak! Endu kompaktne! Hooaja esimeses mängus me olime Red Zoomis, mäletan hästi enne mängu, nagu ikka kõik koos, tulime soenselt ja siis Vova tuli minu juurde, ütles, et pane täna kapteni pael enda käe ümber. Muidugi oli hea meel, aga selles mõttes oli see hästi võõras tunne, et ma ei ole olnud kunagi kapten ja ma ei ole olnud ka kunagi see, kes tiimis kõige suuremat vastutust võtab. Ehk ma olin loomulikult väga õnnelik, aga noh, sellega kaasnevad teatud vastutused. Ehk esimene mäng, ütleme, oli siuke nagu oli. Mäng läks iseenesest hästi, aga seal ma veel oma seda kapteni rolli nii suurelt, ma arvan, käima ei saanud panna. Aga mida aeg edasi, siis seda rohkem nii tiim hakkas toetama ja meil on noh, nii kokkuhoida tiim, et seal ei ole nagu väga küsimust. Et ma arvan, et nüüdseks juba enam ei ole mingit siukest närvi või pinget, et kui enne mängu tuleb teha väike tiimikõne, siis see on väga okei, sest meil on kokkuhoida sats ja kõik teavad, mis nad peavad tegema ja kus nad peavad tegema, nii et ma olen ainult õnnelik, et ma saan see aeg kapten olla. Loomulikult sellega on palju vastutust, nagu ma ütlesin, kõik see kõne ja kui tiimil läheb halvasti, siis kapten peab mingi vastutuse enda peale võtma. Aitäh sulle! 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 Aitäh sulle!